Nyan dara Teungku siap lheueh ka selfie-selfie, ka na po agam, ubé raya foto iba model lah pada kuai. Tret, tret, tret. Siap. Abéh foto ureuëng na ceurapée saboh, ceurapée foto. Dudoe ka keu dudoe inan, ikheun lé si agam nyan bak po inong nyan. Dek, dek, dek. Adek nyan tai cantik tapi kle. Dek, ilôn kan manok na, iték na, kaméng na, leumo na, teutab pareksa meuweue that. Iseuôt lé po inong, ilôn pih lagée haba nyan. Moto na, Honda na, apartemen na, kapai na, teungoh ipo kapai gob. Teutajak u rumoh, arak reubah rumoh. Ngon rumoh jih bak ujong gampông, di teuta-ék RBT han trok rumoh jih, intat geutak becek rumoh jih, payah treun di Karauk, ék RBT bui barô trok rumoh jih. Meunyoe meunan ci neueu teuh geupareksa seumayang tanyoe, hana beutôi-beutôi seumayang teuh. Meunyoe meunan payah meurunoe sabe-sabe seumayang, mulai muda sampoe ureuëng tuha payah tameurunoe. Tanyoe ngon seumayang jameun ju, hom. Seumayang ata seutôt-seutôt gob ju tanyoe. Hom, Allahu a'lam. Lheueh na beutôi. Na ureuëng nyang ka tuha Teungku, i seumayang salah geutueng. Teuh taduek tapeurati, hana geutueng. Lheueh geurah jaroe geu-eu pu geu-eu teuh gob. Gob rah aki, geurah aki. Maka hadirin yang berbahagia, itu pertanyaan salat. Yang kedua, bak ureuëng kaya, ci deungoe lé, ka saboh pertanyaan. Yang kedua, geutanyong bak ureuëng kaya, na puasa? Geujaweueb lé ureuëng kaya, na, na, tapi lagée haba nyan cit le tinggai. Pakon tinggai? Geujaweueb lé ureuëng kaya, meunoe lôn han jeuet lôn theun deuk. Asai ka lôn theun deuk, ka ipeuék lambung. Ureuëng kaya han jeuet deuk, tanyoe gasien han jeuet droe, nyang gawat lom. Tanyoe gasien droe nyang han jeuet, meunyoe deuk cit ka biasa dah. Nyang keujeuet tanyoe ci neueu sigoe-goe na khauri blang. Daerah nyoe mantong khauri blang. Ha, ci neueu watée khauri blang na nyang han ék woe na i blang. Agu, yub bak kayée gusok-gusok pruet meunyoe na rangkang bak rangkang. Buya hai dawa, woe that timbang pajoh si kaméng nyoe saboh ayan. Droe bermasalah. Ureuëng kaya deuk bermasalah. Di ureuëng kaya nyang habéh gura lom, nan deungoe lé. Di ureuëng kaya péng le, pajoh han jeuet le, nyan nyang gawat lom. Di ureuëng kaya péng le, tapi pajoh ka, iga nyan bagian pajoh nyoe ka selektif bacut meunyoe basa nyan. Ka payah piléh-piléh nyan. Aci neueu ureuëng kaya watée geujak bak warong bu, siap geujak warong bu, geutumpang keuieng geukalon lam beulangong. Geutanyong bak ureuëng meukat, "Dek, keunoe jak lé, nyoe peue?" "Si kaméng, Pak." "Oh, han keumah. Baroe bah lheueh kujak cek darah, 140 teuk tinggai darah. Baroe sa cit ka 170. Meunyoe keunong si kaméng, takot cit reubah gula utak ju ipeuék keunoe meugeudung-geudung manjek, han keumah lé. Darah tinggi. Han jeuet pajoh si kaméng." Geutanyong blah danoe peue? "Nyan manok potong, Pak." "Oh, ma lijée that tho, han keumah. Leumiek that meunan. Hai tapajoh." "Nyoe blah danoe peue?" "Eungkot muloh, Pak." "Oh, ma, eungkot muloh gatai. Asai keunong alergi droe." Pajoh eungkot muloh jibeudôh ju na payah geumaru simalam beungoh. "Nyoe blah danoe peue?" "Udeueng wat." Nyan pih teumon nyan cit. Udeueng wat, muloh, eungkot surée, eungkot reugak, han jeuet keunong, asai keunong gatai laju. "Nyoe blah danoe peue?" "Nyoe gado-gado, Pak." "Oh, han keumah, ya, karena na boh reutiek, na togé asam urat. Asai keunong nyang kacang-kacangan cit aju teupat lam boh putéh sakét meutari." "Nyoe blah danoe peue?" "Keurupuk mulieng." "Oh, ma nyan parah lom. Meunyoe keurupuk mulieng ka lheueh peugah dokto, jangankan pajoh keurupuk, meuyub bak hai bijak." That gawat peunyakét. "Nyoe blah danoe peue?" "Kacang, Pak." "Oh, ma nyan kacang pih lagée haba nyan, kolesterol." "Nyoe blah danoe peue?" "Blah danoe nyan togé, Pak." "Yeh, teumon nyan cit." "Nyoe blah danoe peue?" "Nyoe toco, Pak." "Oh, ma, meunyoe keunong toco keueung, asai ka keueung bacut ka ipeuék lambung. Komplikasi rupanya." Jadi ci neueu teuk ureuëng kaya. Meulayi si kaméng, udeueng wat, eungkot muloh, manok potong, keurupuk mulieng, ba, kacang, toco, sapeue han jeuet pajoh. Peue that cit keuneuk pajoh tiang listrik dah ruboh. Ya kan? Tapi ci neueu ureuëng gasien. Ureuëng gasien mudah that-that nyan. Banta ba ureuëng gasien bak warong tatanyong, "Oh ma, si kaméng jeuet?" Geuthat pah, geuthat trek ka kupreh boh ju. Galom habéh tapeugah, geuthat trek ka kupreh dot. Gapah-gapah ka boh ju beuh. Mantap peugah, "Oh ma, si kaméng hana lé, ayam potong jeuet?" Oke, beuet ju. Keurupuk mulieng jeuet cit, karo ju peue tanyong-tanyong. Gado-gado jeuet, tumpok ju peue ka peugah lom. Kacang, ro ju dalam. Meusti tapeugah uma hana sapeue na lé, nyang ka abéh udong-udong wak, sapeue tan na lé, nyang na tinggai beulacan ngon ubi, ata ka biasa beuet jual. Ata ka biasa. Nyang meunan ureuëng gasien hana beureumasalah. Hana ureuëng kaya nyan. Maka bak ureuëng kaya geutanyong na puasa, le that tinggai puasa. Geutanyong bak ureuëng kaya lom, na boh jakeuet, ukôb le ureuëng kaya hana boh jakeuet. Hai ureuëng nyang tingkat na blang meunyoe takira kaya, kon ka kaya lagée abah nyan. Sangkira nyoe inoe ka cukôp luwah blang. Ka lheueh lôn peugah lagée blang. Ukoran blang blaih noe sampoe blang blaih deh. Tadong blaih noe blang sampoe blang blaih deh. That luwah blang. Andai kata ureuëng jak u blang nyan mandum geuboh-boh jakeuet, lôn tuan rasa mandum seunang ureuëng. Droeneuh nyang na neujak u blang neuboh jakeuet, neuboh jakeuet, neuboh jakeuet, neuboh keu aneuk miet beuet dum. Man peue hak aneuk miet beuet, Teungku? Hai gasien ni. Aneuk miet beuet gasien, sangkira paih jakeuet-jakeuet mandum keu aneuk miet beuet kok seunang. Kok seunang. Lagée geupeugah lé Pak Camat bunoe neu, adak jeuet nyoe ukeue bunoe neu siap na aneuk miet nyang ka tahfiz Quran, nyang ka aneuk miet nyoe, aneuk miet blaih deh. Ha, keu gampông nyoe. Kiban cara aneuk miet nyoe beugalak ibeuet. Ya. Di lôn tuan sering lé dakwah-dakwah keudeh mi. Daerah Aceh Jaya, Lamno, daerah Teunom bak. Nyan di Aceh Jaya na bupati, Teungku, na bupati ka 2 thon, dua boh periode. Dua boh periode geuh nyan duek, thon baroesa hana lé, sabab hanjeuet duek lé kan. Cukôp hayeue, Pak. Hayeue that-that. Jadi di Aceh Jaya, ilôn sampoe na ngon malam nyoe na nombor HP empat mantan. Ya, insya Allah nyoe na lom keudeh, Teungku, akhé buleuen nyoe na keudeh keunong-keunong. Nyan di Aceh Jaya, Teungku, di daerah Aceh Jaya, daerah Lamno nyan. Uroe nyan na bupati sidroe, Teungku, ka dua boh periode geuduek, seulama gobnyan bupati, meulistrek masyarakat hana bayeue listrik. Jadi masyarakat hana bayeue listrik daerah nyan. Lôn teupeue bak saboh watée lôn pajoh bu teungoh cerita-cerita bak warong bu. Geuseuôt awak ureuëng warong nyan jak duek sampéng lôn, geukheun, "Ilôn, Teungku, ka 10 thon leubeh ka, hantom lôn eu rekening listrik." Hana bayeue listrik deh. Nyang bai peugah lé bupati, dibayeue lé bupati. Keucuali peugawée. Nyan peugawée barô bayeue. Jadi masyarakat, lôn peugah ilôn meusti teukeudi na honda-honda geuh, moto jeuet na i rumoh, padum boh moto, dua boh moto. Listrik hana bayeue, nyan bai peugah lé bupati. Alèh nyan na breueh-breueh raskin gratis deh. Di Aceh Jaya peugah. Breueh raskin gratis. Alèh nyan na program lom bupati sideh, program malem dagang. Malem dagang artinya ureuëng-ureuëng nyang jak beuet, nyang meudagang bak dayah, nyoe itanggong lé bupati. Trok bak dapu ipeugét, alèh nyan nyoe kompor, breueh, dumpeue itanggong. Alèh nyan aneuk miet beuet ibi gaji. Trok bak aneuk sikula ibi gaji. Nya, ayo dah. Ka S1 mantong jak cok péng bak bupati. Masya Allah. Ureuëng-ureuëng tuha mandum ku trok bak buli jak cok péng bak bupati. Nyang bai peugét. Padahai watée taeu aset daerah hana awaknyan. Peue ta aset daerah teuma inan i Lamno nyan, hana sapeue na, na sawét lam bak nyan dua bak, pane jeuet keu buet. Tapi bisa meunan ditanggong lé bupati, masya Allah. Nyang keujeuet ureuëng jak beuet jimot that inan. Keu aneuk miet beuet nyang toe-toe lam gampông ku ibloe itangen dum. Na itangen jak jok u dayah, masya Allah. Nyoe keu talakée eunteuk bak Pak Camat, kiban cara taseumiki Pak Camat. Hai meutuji jih meunoe, hai Pak Camat meunyoe jih kan kabupaten, bupati, Pak Camat, ya saboh keucamatan mantong dibée luwah that. Ha, atau paleng kureueng hana tabi péng keu aneuk miet sikula, aneuk miet beuet. Ya, aneuk miet beuet nyoe beuna péng, kiban cara na teumiki. Hai meunoe, hai mungken meunyoe teuk jak bi ata Pak Camat, boh pane Pak Camat pi gasien. Ha, teuma na program, tapeugah program tu. Ha, tamita cara beujeuet lagée nyan, insya Allah ngak jimot, leubeh-leubeh lagée bunoe nyang tahfiz Quran. Nyang ka lhée juz geupeugah lé gurée lôn nyan, aneuk geuh nyan lhée juz ka hafai Quran. Masya Allah. Aneuk manyak BO lhée juz ka hafai. Nyan beutabi seumangat, lagée-lagée nyan. Ha, kiban cara. Ukeue tahfiz-tahfiz Quran, lhée juz jihafai Quran. Tu meunyoe seumpat 10 juz jihafai Quran, bi Honda saboh. Nyan Pak Camat bi indeuk. Ngak seumangat seumangat. Idroeneuh Pak Camat meunoe cara, bék abéh péng droeneuh, neukoh bak gaji keuchik. 1 juta mantong saboh keuchik. Meunyoe na 20 boh keuchik, kan 20 juta kan ka. Honda, ya Honda, 15 juta, ayo. Peue nyang ka payah ata, ya? Ya, meunan, bék, nyang bék koh bak gaji imum, bék, ya, sayang Teungku Imum. Ha, Teungku Imum tamah, bak keuchik koh. Ha, meunan, bak gaji camat bacut tu, bak keuchik tu, ka beureh, ya. Insya Allah, apa yue Quran? Nyang beuh, ukeue na honda Bapak Camat. Nyang 10 juz, nyang 10 juz. Kan nyoe Pak Camat kan? Ya, nyang 10 juz. Ha, nyoe model juz jeruk nyan, na bèk ajak Pak Camat keudeh. Ilong Pak Camat, ka 10 juz, peue juz? Juz jeruk, juz boh naga, juz pukat, kaya lét mah keujak lah. Sigoe-goe pih lam dayah hawa, teungoh tawa. Bukan lé. Ka geukheun lé Abi, peue jak teumeunak teungku lam dayah. Ma, awak dayah hanjeuet teumeunak sigoe-goe, kan jeuet cit. Maka hawa tu cit. Bukan lé. Ata yue gohlom tabeuet jameun, ilap, ilap ata nyang sigoe-goe. Ka. Meunyoe meunan ho ka trok ceurita, ci neudeungoe lom. Meunyoe meunan geutanyong jakeuet bak ureueng kaya, na boh jakeuet. Alèh nyan peue peurtanyaan bak ureueng kaya? Na jak u Tanoh Suci. Geuthat ramé ureueng kaya hana jak u Tanoh Suci. Aci neu Honda trok lhèe-lhèe boh, peuet boh i rumoh. Moto ék tabloe, rumoh bibir raya, u Tanoh Suci han ék tajak. Padahai kon meuhai that jak u Tanoh Suci nyan. 35 juta. 35 juta ka leupah. Oh, meunyoe tajak, tajak haji, meunyoe tajak umrah cit 18 juta, 20 juta ka lewat. Ah, beumeuteumeung jak keudeh, watèe trok keudeh jak saweue Nabi. Meunyoe ka meureumpok jak bak kubu Nabi, geujanji lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati. Wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Soe nyang jak saweue lôn, nyang saweue lôn óh lheueh maté lôn, kheun Nabi, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati." Maka saban lagèe saweue lôn yoh udép lôn. Lagèe ka tajak bak Nabi yoh udép. "Wa man zarani ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong jak saweue lôn óh lheueh maté lôn, maka wajéb ateueh lôn, kheun Nabi, syafaat lôn keu jih di uroe kiamat. Ya. Jadi ngat geubantu tanyoe di uroe kiamat, tabeudôh tajak bak Nabi. Ya. Maka paih nyan hana tajak meusigoe pih kiban udép. Keupeue péng neuleu that lé. Inoe neuwét-wét, neuwét-wét, neupeugöt rumoh, neupeugöt keudè, peue that teuma kaya. Beutajak bak Nabi, beutateumeung jak Masjidil Haram, beutateumeung jak jieb ié mon Zam-Zam, beutateumeung jak mat pintoe Ka'bah sigoe, beutateumeung tamong lam Masjidil Haram, beutateumeung ék ateueh Bukét Safa dan Marwah, beutateumeung jak bak kubu Nabi di Madinah, masya Allah, pahala rayeuk-rayeuk that ini. Maka hadirin yang berbahagia, itu pertanyaan bak ureueng kaya na jak u Tanoh Suci. Alèh nyan peue lom pertanyaan bak ureueng kaya di akhirat. Harta dari pane dan ho kaba. Jadi meunyoe le harta, teungku geutanyong harta nyoe, harta jih nyang i Bireuen, nyang i Geurugok, nyang i Matang, nyang i Lhokseumawe, nyang i Medan, maken le harta, maken le pertanyaan. Ah, meunyoe meunan, geutanyoe geupeugasien lé Allah, rupanya bèk le pertanyaan. Ureueng gasien hana le teuma. Aci neu mi, ureueng gasien, nyoe tanyoe gasien, teuh geutanyong lé Allah, lé malaikat. Nyang peurtama geutanyong, "Na seumayang?" Bak ureueng gasien, lagèe ureueng kaya cit geutanyong. "Na seumayang?" Geusok lé ureueng gasien, "Na, na, na." "Ho tajak han taseumayang, ho tajak han taseumayang," jaweueb. Kon kadang sibok, hana sibok sapeue lôn malaikat. Ilôn moto kuhan, bèk an moto jak bak jalan, moto jak lam blang kutan. Artinya moto meu pih hana nyan. Ilôn keudè kuhan, toko kuhan, sapeue tan ilôn, hana sibok sapeue lôn. Ah. I kamoe hai malaikat, lheueh seumayang mugreb, alèh nyan pajoh bu, lheueh pajoh bu preh isya, lheueh isya meuratéb-ratéb siat jak éh ju. Kon kadang nonton-nonton TV, hana TV rumoh pun nonton. Nyang geutôi lôn ngerti. Jak nonton TV bak rumoh gob sagai, ka 3 malam kujak-jak jak nonton sinetron mangat that. Malam keupeuet aneuk lôn tuwoe rahaki. Malam keulimong kujak, ka ikunci pintoe hana kutamong lé. Kan geutanyong malaikat kadang na deungoe-deungoe musik, hana musik sapeue malaikat eu. HP hana i rumoh. Takheun na HP, HP gob jok saboh, HP tuha. Hana pat meutacah, HP kuat cah bak keudè gob, memori hana i dalam. Teuh hawa taneuk deungoe lagu, lheueh tapeudeh HP, tameulagu keudroe, teupaék tameulagu tiep-tiep malam. Oh, oke, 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 kheun malaikat, ka seuleusai. Ha, ka? Ka masalah seumayang. Nyang keudua geutanyong lé malaikat, "Na puasa?" Geutôi lé ureueng gasien, meunyoe masalah puasa, hai malaikat, nyoe lôn peugah lagèe na. I kamoe kon meu-Ramadhan, dak kon Ramadhan sabe-sabe puasa. Ban geutanyong lé malaikat, peue jeuet puasa sabe-sabe? Ha, hana teupeue pajoh. Adak taneuk pajoh, hana teupeue pajoh. Nyoe keuh keujadian bak Nabi tanyoe. Nyoe keujadian ata bak Nabi. Nabi tanyoe rumoh sampéng meuseujid. Ci deungoe lé. Rumoh Nabi, teungku, hana rayeuk rumoh. Ubeut rumoh Nabi, sampéng meuseujid rumoh. Ha, keupeue geupeugah rumoh sampéng meuseujid? Supaya Nabi selalu berada di masjid. Nyoe keulebihan ureueng nyang toe rumoh ngon meuseujid. Itanyoe peugah rumoh sampéng meuseujid, u meuseujid meusigoe tan tajak, kan talah rumoh-rumoh keudeh. Peugah rumoh i sampéng meulasah, tapi hantom tajak meulasah, keupeue cit ka rugoe that nyan. Ureuëng geumita rumoh bui sampéng meuseujid, adak jeuet beugeuteumeung jak meuseureng u meuseujid. Nabi tanyoe lheueh seumayang suboh inan i meuseujid. Neuduek neubeuzikir, neupreh watée teubiet mata uroe. Watée ka teubiet mata uroe ka watée duha, seumayang duha. Beudôh meuratéb-meuratéb, teuka jula bacut beudôh neuwoe. Watée neuwoe trok rumoh, neuhôi peurumoh neuh Siti Aisyah. Jadi Nabi tanyoe neuhôi Siti Aisyah, meunoe panggilan Nabi, "Ya Humaira, wahai yang kemerah-merahan." Itu panggilan mesra Rasulullah. Di Nabi tanyoe bahasa tanyoe romantis ureuëng. Jadi keu peurumoh geuh, "Ya Humaira, wahai yang kemerah-merahan," padahai nama asli Aisyah, aneuk Abu Bakar. Tapi Nabi, "Ya Humaira." Pakon geuhôi "Ya Humaira"? Karena kulét Siti Aisyah, Teungku, kulét ureuëng Arab lagée nyan le. Putéh meujampu kuneng. Jadi meunyoe ureuëng putéh, Teungku, cit mirah. Aci ureuëng-ureuëng putéh cit neuyue garo meulimong goe geugaro-garo gata, ibeudôh mirah. Beda ngon geutanyoe itam, geutanyoe tagaro coklat ibeudôh. Makiban tapeugah teuma tanyoe ka tapeusan bak Tuhan, ata ka jeuet droe lagée nyoe. Adak meujeuet peusan, ilong kan beulagak ku peusan, tapi ka keu lagée nyoe ju. Ya, kiban tapeugah teuma. Ya, maka Nabi panggilan keu Siti Aisyah, "Ya Humaira, wahai yang kemerah-merahan." Geutanyong lé ureuëng nyang na di Juli Pasé nyoe, teuma tahôi tanyoe, kamoe meuhôi peurumoh meunan jeuet, Teungku, bék. Makiban cit, tanyoe lagée nyang kana laju. Pakon? Sabab meunoe di Nabi jujur seunang até peurumoh. Itanyoe tajujur sakét até peurumoh teuh. Nyoe jujur ureuëng agam sakét até peurumoh. Aci neueu meunyoe hana sakét até. Nyoe lakée meuáh, meusti peurumoh tanyoe putéh, Teungku kan? Peurumoh teuh putéh, ban tawoe tahôi, "Dek putihku." Seunang peuhan? Seunang peuhan? Seunang lah. Ha, meunyoe putéh, tapi ureuëng ka kon putéh mandum, Teungku, na nyang itam. Nyang jeuet keu beureumasalah nyang itam. Nyoe meunyoe itam peurumoh teuh hana tatusoe hôi. Tahôi putéh, sakét até. Meusti peurumoh teuh itam ban tawoe tahôi, "Dek putihku," seuôt peurumoh, "Bék meungejek that." Bak peugah keu gak, sang ka dih laén nyan. Adak itam-itam na, nyang ureuëng jih meunyoe hana jadeh ngon si itam nyoe, na reuncana bunoh diri lah. Nyan tahôi putéh beureumasalah, apalagi tahôi itam, brat lom. Tanyoe ban tawoe jujur ju lagée na ju, meusti jih itam ban tawoe tahôi, "Kleng oh." Tho lé peurumoh adak kleng-kleng, limong boh aneuk miet bak sikleng nyoe lahé. Anu, manu beureumasalah. Keujeuet tanyoe jeuet lagée nyang kana ju. Ah, mak sigam, mak sineung, ka jeuet lagée nyan ju keudeh. Hana meusoe nan, hai eu ju. Hai eu, eu hai. Nabi geutanyong bak peurumoh, "Ya Humaira, ada apa ya Rasul? Peue na makanan nyang jeuet tapajoh?" Geujaweueb lé Aisyah, "Hana sapeue na ya Rasul." Hana sapeue? Hana eu Nabi tanyoe gasien. Jadi meunyoe basa geutanyoe lawét nyoe hana sapeue na ya Rasul, meunyoe tajak u dapu ka keu dapu tok. Meunyoe tapeudek apui ka keu nonton-nonton apui sagai. Hana teupeu peuduek pih hana sapeue na, nyang dub gasien Nabi tanyoe. Nabi na beungéh keu? Hana. Peue kheun lé Nabi? Awah hana peue-peue meunyoe meunan lôn puasa. Nyang keujeuet puasa sunat jeuet niet watée ka jula. Nyan keujadian bak Nabi. Tapi deungon syarat, bék pajoh makanan. Bék ka lheueh makanan puasa. Bék lagée model lakoe tanyoe, lheueh geuwoe seumayang suboh bak meuseujid, geukeudeh lam keudè kupi geutamong. Dudoe geukheun bak ureuëng meukat, "Ulée karéng tu, ah." Tho ureuëng meukat, "Hana lé ulée karéng bang, ka abéh." "Meunyoe hana ulée karéng, ulée surée ka boh. Meunyoe hana ulée kah ka culok lam kupi." Suboh ilak. Hana hai bang peue ié ka peugah, "Tée ijo ka beuet, hana nyan tée itam, peue nyang na ju?" Tée teungoh panas jeuet-jeuet. Dudoe na pulot nam boh, nam boh habéh lam cupé, nam boh ban nam boh baju. Geu-eu bada blah radeh peuet krek, ban peuet krek, 10 krek kueh. Lheueh geubayeue nyan barô geuwoe rumoh. Trok rumoh geukheun bak peurumoh, "Peue na nyang jeuet tapajoh?" Tho lé peurumoh, "Hana neupuwoe peue neupajoh." "Hana ka kheueh, peue masalah teuma lôn, lôn puasa." Geukheun lé peurumoh, "Neubi péng keunoe ngat kuat bloe tée-tée, ngat tabloe saka keudeh." "Hana péng, péng beuklam ôn 20 ho neuba." Hana lé ka kujép ié tanyoe bak keudè, kupajoh kueh 10 krek, that deuk aku. 10 krek neupajoh kueh. Hai kupeupah ju na daripada hana péng balek. Geukheun lé peurumoh, "Teuma neupuasa?" "Ni alèh ku neujak lé." Maka geutanyong bak ureueng gasien, "Na puasa?" "Na." Nah, ni dua macam pertanyaan bak ureueng gasien. Na seumayang, na laén patang neutanyong bak ureueng gasien, na saboh. Masalah jakeuet. Na boh jakeuet. Geuteuôt lé ureueng gasien. Peue boh jakeuet? Biasa gob boh keu lôn, biasa gob boh keu nyan. Geutanyong lom masalah jak u tanoh suci, geutanyong bak ureueng gasien. Na jak u tanoh suci. Geuseuôt lé ureueng gasien, "Mu tanoh mirah hantom kujak." U tanoh mirah uroe nyan na reuncana keuneuk jak intat linto sidin. Ka kuék lam moto, lakèe péng 50 ribèe jak woe, hana péng kutrön lom kèe. Meunyoe meunan, masalah jakeuet, masalah harta, cit hana geutanyong, cit hana, peue geutanyong man. Nyang geutanyong keu nyang na sagai lagèe lôn peugah bunoe, ureueng nyang gadôh iman, nyang na iman, nyang hana iman peue gadôh. Nyang geutanyong nyang na, nyang hana peue geutanyong. Meunyoe meunan, bak ureueng gasien dua macam, na seumayang, na puasa, ka habéh beurangkat. Ya, ni. Meunyoe meunan nyoe hikmah geutanyoe geupeugasien lé Allah, bèk le peurtanyaan di akhé. Ka dua boh. Ci neueu lom beu teuk. Na meukarat neuh? Pane meukarat droeneuh deungoe nyang peugah lôn. Nyang meukarat ka ureueng peugah. Droeneuh neuduek droeneuh. Nyang agam pipie rukok pernah meukarat. Hana, beutôi kan pipie. Tanyoe ka tadong, bang. Bukai lé. Na nyang seuôt 3 jeuem nungku 3 jeuem. Ni ka nyang meusijeuem, geudang, ikai that jra aku. Ka. Nyang keu lhèe neueu hikmah geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, geupeugasien, geupeupaneuk umu. Nyan nyang gura lom. Umu paneuk. Tanyoe hana panyang umu. Nabi tanyoe paneuk umu, kiban tanyoe panyang. Nabi laén na nyang 900 thon, 800 thon, umu 1000 thon. Nabi Muhammad 63 thon woe bak Allah. Umu 40 thon geulantik meunjadi rasul, 23 thon jak ba dakwah, 63 woe bak Allah. 63 thon umu Nabi. Meunyoe meunan tanyoe, meunyoe taseutôt Nabi, Teungku, han item panyang umu. Ureueng inong lakèe meu'ah, droeneuh ureueng inong na nyang 62 ka malam nyoe. Na nyang ateueh balai nyan, na nyang 62. Na, saboh kalender teuk. Habéh 2018, goodbye. Hana panyang umu. Ureueng agam, ya, ho ureueng agam. Na nyang 63 ka lam kawan. Na, preh pengumuman di meulasah. Tanyoe ci neueu, asai panyang umu malah leubeh panyang umu tanyoe kadang ngon umu Nabi. Nabi 63, tanyoe na cit nyang 80, na nyang 90. Tapi watèe ka geupeupanyang umu lé Allah, geupeukureueng jura laén. Umu panyang, mata hana paih. Ka pakai kacamata, lhèe lapéh tapakai kacamata hana gèt paih. Nyoe lakèe meu'ah, boh tuha droeneuh mi, boh tuha lôn lagèe nyan. Paih mata hana paih punyueng, mata cukôp gleh, punyueng kle. Hék ipeugah haba ngon mik towa ipeuduek punyueng, ha, ha, ha. Paih punyueng, paih mata, hana paih keuieng, keuieng sakét, meutarukuk hanjeuet lé. Paih keuieng hana paih teuôt, keu nyoe mi kan? Nyan, geupeupeungeut lé Allah Taala. Oh, paih badan mandum, keu teuôt teugot, keuieng got, mata gleh, punyueng paih, hana paih akai. Jawai. Haba teukrek-krek teupeue. Nyang habéh gura bu ngon ék hana taturi. Lé tatoh ék, tanonton ateueh ék. Ibeudôh aneuk miet jak pinah, "Bèk, bèk, bèk ka pinah, adèe ka nah, ya." Nyang habéh gura rô takheun, "Kaboh kuah, kaboh kuah, keuneuk pajoh." Lalang ék aboh kuah. Nyan dup ka neu. Meunyoe meunan geutanyoe geupeupaneuk umu. Keupeue geupeupaneuk umu? Apa hikmahnya? Ya kan? Bèk tatanyong keupeue geupeugah lé Allah, hikmah. Ya, lôn tuan ureueng jih na pernah lôn tanyong bak gurèe sigoe. Gurèe lôn tuan Abi, almarhum Abi Usman Basyah, ureueng beuet haji. Watèe lôn tuan tanyong, pakon Allah Taala geupeugöt pulen, geuseuôt lé Abi lôn, "Bèk tanyong pakon. Tanyong pakon, peue hikmah." Ya, kan. Bèk tanyong pakon, Allah peue nyang geupeugöt mandum na hikmah. Buka, peue hikmah geupeupaneuk umu geutanyoe lé Allah. Rupanya paneuk umu ngak bèk panyang maksiat. Meusi umu tanyoe 1000 thon geupeugah lé Allah. Geupeupanyang umu 1000 thon. Teuga that taibadat. Abéh teuga taibadat. Ék taibadat hanjeuet meu-200 thon. 200 thon taibadat. 800 thon maksiet. Meunyoe 800 thon maksiet, ék tamong syeuruga? Ha? 800 thon maksiet sama deungon cukôp treb lam nura, cukôp treb maksiet. Maka geutanyoe geupeupaneuk umu, keupeue geupeupaneuk umu? Ngat bèk panyang maksiet. Meusi na rencana nyoe keuneuk maksiet, keuneuk meuzina meu-100 thon, umu cit 30 thon ka tuwoe bak Allah, kiban teumeuzina 100 thon. Han panyang umu. Agen sabu-sabu keuneuk useue teungoh maju ipeugöt rumoh ubé raya nunggu. Kan nama itu meurasa ka itimbak polisi. Atau hana itimbak, krong meugrabek, prong ka lam peunjara. Rumoh ubé raya, lam peunjara, keupeue cit rumoh raya? Lheueh peugöt rumoh ubé raya, bak neuheun. Rumoh han deungoe, malam. Alasan rumoh dudoe ka meujen, peubloe keu gob, gob pih han ék bloe. Meutinggai di rumoh nyan, meuta-eu di rumoh nyan. Lagèe ta-eu monumen i rumoh. Nyan kan. Udép hana teunang, teuijak ikalon lé gob, gob curiga teuh. Até ngon gob hana lé teunang. Barokon padahai meunyoe rumoh tanyoe paih-paih teungku na ureueng jak sama dia, na trok jamé dan sebagainya. Tapi karena hana beutôi teungku susah udép nyan, geuanzeub lé Tuhan. Meunyoe meunan ci neueu teuk, umu geupeupaneuk bèk panyang maksiet. Meunyoe meunan umu teupaneuk, malah umu Nabi umat Muhammad na diskon bak Allah. Nyan luar biasa. Diskon, na koh umu lom. Peue ta koh umu balek. Nyoe nyang umu 9 thon, umu 15, 14 thon baru kira balek, baru wajéb seumayang, baru wajéb puasa. Meunyoe na umu 30 thon meuninggai, koh 15, 15 thon sagai bermasalah. 15 thon peulom nyoe na tinggai bak dayah meu-5 thon meusti takeu 10 thon sagai jih keu masalah. Peulom nyoe tatem lagèe abi tanyoe lheueh tawoe dayah taseumeubeuet, sapeue pih meunyoe na dosa-dosa keucil meusti thon teungoh dak geutiek lam raka pluk, geutiek lam gèt layèe ka geubeurung malaikat. Pinah, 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 umat Muhammad nyan. Awak droe teuh awak juli pasé geudeh, geudeh, geudeh ju lam syeuruga. Ha, ka beureh. Ya kan? Hai maksiet taneuk peugah peue hana. Adak kamoe teungku na cit, hai lakèe meu'ah teungku-teungku kan. Tanyoe na cit pane manusia beugleh that, beubeureuséh that. Na cit tinggai seumayang sigoe-goe, adak teungku na tinggai seumayang. Kadang-kadang roh meukarat dan sebagainya. Na bak watèe roh keujeuet keu tinggai seumayang. Meunyoe meunan nyan keuh kadang-kadang nyan. Kadang-kadang cit ka geupeumeu'ah na ibadat laén. Lheueh geupeupaneuk umu nyang abéh gura keuleubehan umat Muhammad. Geupeupaneuk umu, geupeurayeuk nilai ibadah. Ibadah ni tanyoe, kiban tanyoe ibadat beu le sabab umu paneuk. Ya kan? Tapi geupeurayeuk nilai bonus meunyoe basa tanyoe, nyang keuleubehan umat Muhammad. Ibadat na rayeuk tanyoe, ibadat bak pahala rayeuk. Ci neueu beuh. Satu keuleubehan, seumbahyang sunat 70 rakaat, ék sanggob simalam? 70 rakaat seumbahyang sunat, ék sanggob? Pane sanggob, meuseumayang taraweh nyang 20 rakaat, Teungku Imum talakèe tiek lam blang. Peulom meunyoe model imum mono kan. Allahu Akbar. Nyan, teupeu api, rot tajeungeuk tho imum kan. Ikan maté ma ku kah ku jak lé. Ya kan? Meunyoe meunan 70 rakaat han ék taseumayang, tapi na pahala seumayang 70 rakaat nyang kon taseumayang. Uma puasa nyan teungku? Aci neukalon lam kitab. Ci kalon bak kitab, bak keuleubehan ilmu-ilmu. Soe mantong nyang jak bak majlis taklim, jak bak beuet. Ya, empat na dayah. Tabeudôh tajak bak beuet, trok bak beuet, boh bak meulasah na beuet, trok bak beuet, hana taba kitab. Nyoe nyang kon bak dayah, bèk enteuk trok bak dayah ka hana ba kitab, hambo keuh. Ya kan? Meusi bak meulasah neujak, hana neuba kitab, hana neuba buku, hana neuba polpen, neuduek keudroe inan. Buku tan, kitab han, polpen han, droeneuh. Bila peureulèe nyoe basa tanyoe teungeut lom. Meurumpok pahala dum taseumayang 70 rakaat seumayang, neueu mi. Padahai taseumayang 70 rakaat, tapi meurumpok pahala. Meunyoe meunan asai na beuet di meulasah, na beuet di meuseujid, neujak laju, hana neuba kitab tan, bantai neuba. Ba bantai lam geunapiet trok keunan, "Abi, mat jaroe acom." Tanyong lé Abi, "Ho nyan, beuet Abi, raya that kitab, raya lôn ba lé, hék that Abi, hom. Teuk meunyoe han ék lé, lôn éh laju bèk Abi peugah-peugah, gèt, gèt, duek laju nyan." 70 rakaat, Abi. Gèt, gèt, duek laju. Ha, ni mudah meurumpok pahala. Umat Muhammad geupeurayeuk pahala lé Allah. Aci neueu teuk lom, na nyang ibadat hayeue lom geupeuet. Uroe, uroe, uroe. Uroe nyoe dubnoe, uroe nyoe dubnoe. Ahli nyan na nyang meunoe Teungku, ngon wab tameuseudeukah. "Man jaa bil hasanah," geupeuet lam Quran. "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Soe nyang jok saboh keubaikan, 10 balah. Ha, nyoe kan geupeurayeuk nyoe. Jok saboh 10 balah. Ahli nyan uroe, uroe, taseumayang, taibadat, ibadat, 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 ibadat. Syab lam 3 minggu, meureumpok malam Jumat, ka rayeuk lom pahala. Rayeuk lom pahala. Lam Jumat-Jumat syab meureumpok buleuen keu buleuen, khuam meureumpok. Panyang umu teuh iteumeung nyoe abéh Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab. Itamong lam buleuen Rajab. Lam buleuen Rajab saboh taibadat 70 balasan. Ka rayeuk lom. Itamong lam Syakban keudeh panyang umu, lam Syakban geupeurayeuk lom ka 700 balasan. Ju nunggu. Meunyoe seumpat panyang umu lam Ramadhan meuteumeung ibadat, adh'afam mudha'afah, geulipat-lipat ganda Tuhan, Tuhan nyang na teupeue. Nyan geupeurayeuk ubak ibadat umat-umat. Geupeurayeuk-peurayeuk pahala. Dalam Ramadhan nyan Teungku syab tiep uroe rayeuk pahala. Geupeugah lom lam Ramadhan nyan na malam nyang luar biasa. Meunyoe meureumpok Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000, nyoe ngon 1000 buleuen göt nyan. Ha, maka umat Muhammad tu geupeurayeuk-peurayeuk pahala. Seumayang bak meuseujid na nyang geupeugah meuseujid nyang rayeuk pahala. Teuh Masjidil Haram. Saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram lagée 100.000 rakaat meuseujid laén. Saboh rakaat. Beu pane seumayang saboh rakaat? Paleng ubit dua rakaat sama dengan ka 200.000 taseumayang bak masjid lah. Sigoe seumayang 200.000. Meunyoe roh na teuh ideh meulimong blaih uroe Teungku seumayang ju bulée bacut. Tatawoe keunoe ka ada hana that karat-karat rak-rak duha, rak-rak sunat na masalah. Dia lego na seumayang-seumayang bèk nyang balong ka na ideh lông. Nyang meunan akai ideh. Ya. Ilong meunan akai lông. Ha, taibadat inoe tajak keudeh. Ya. Ilong tuan ka dua agam teumeung jak Nabi Allah. Nah, jak. Nah, ahli nyan meunoe na program lom. Aneuk miet Teungku, nyang tena aneuk, ma aneuk beujeumot. Watée ka na aneuk miet, jok bak dayah. Ijih cara jih bèk sapat dayah, bèk bak saboh dayah jok. Ilong ka program lagée nyan Teungku. Ilong na aneuk miet saboh Samalanga, tanyoe lôn woe Samalanga, tanyoe ka seupôt, tanyoe lôn jak Samalanga. Teungku na aneuk miet Samalanga, lôn woe tanyoe lôn piôh blang beuladeh. Na aneuk miet lôn blang beuladeh na. Ha, jadi ban dua boh dayah rayeuk-rayeuk na aneuk miet lôn meunan cara enteuk meunyoe na umu panyang na aneuk miet ramé lom tu, lôn jak sipreuk aneuk miet bak rata dayah. Ha, rata tajok ju. Jadi meunyoe meulinggai geutanyoe, siap meulinggai geutanyoe. Nyan dayah rayeuk-rayeuk nyan 10 boh dayah, meusti bak Abu Kuta Krueng tu, 10 boh dayah. Pasti aneuk tanyoe na ban 10 boh dayah nyan, kan jeuet geutanyoe kan ka jeuet keu wali murid Teungku. Artinya dayah-dayah nyan watée meulinggai tanyoe meudoa awak dayah nyan. Peue lom meunyoe seumpat abu geumeudoa, masya Allah. Man 10 boh dayah rayeuk-rayeuk meudoa tanyoe, han teupeue lam kubu tanyoe Teungku, mata keudroe teuh. Meunyoe na jaringan wifi, main-main Facebook landang kiamat. Ya, meunan program. Ya. Meunan jih program. Jadi tiap jok aneuk bak dayah, ngat na ureueng meudoa keu tanyoe. Jadi Pak Geuchik tanyoe geupeugah Pak Geuchik, ya. Pak Geuchik peue mewakili Pak Geuchik lé bunoe. Pak Geuchik, ha, geupeugah nyan mewakili Pak Geuchik bunoe sang. Pak Geuchik pih geupeugah na aneuk geuh blang beuladeh. Ya, ka 2 thon geupeugah inan, ma ni. Gaya nyang pih ingat gata lôn peugah, ngat na soe meudoa. Ya, ni meunan beutôi nyang program Pak Geuchik. Ma aneuk lam rumoh buyong beuramé Pak Geuchik. Ya, ya, ya. Si nyang hana aneuk lé bak mak nyan tatamah laén Pak Geuchik. Hana masalah, ya. Ngat ramé aneuk miet. Ka? Ah, buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ci neueu keulebihan umat Muhammad. Meunyoe meunan geupeupaneuk umu, geupeurayeuk ibadat, alèh nyan peue keulebihan nyang laén? Meunyoe peugah panyang that. Keulebihan nyang laén umat Muhammad singoh di akhirat meureumpok syafaat bak na, puata syafaat, pertolongan. Hana nabi laén nyang jak tulông umat geuh di akhirat. Keulebihan umat Muhammad trok bak ayat ka tamong nuraka, mantong na cit umat Muhammad nyang geujak cok lé Nabi lam nuraka, geupeuteubiet, geupeutamong lam syuru. Dan itu juga tidak ada pada nabi yang lain. Ya, inilah kelebihan umat Nabi Muhammad. Ka. Yang kedua, kelebihan Nabi Muhammad. Nabi uteuk. Nyoe tanyoe ka lheueh keulebihan umat Nabi Muhammad. Nyoe keulebihan Nabi Muhammad. Ci neueu dubna leubeh Nabi Muhammad. Watée Allah Taala geupeugét nur, phon geupeugét nur. Dudoe Allah Taala lheueh jeuet nur kan, kan nyoe ka sering dan kan. Bak Nur Muhammad nyang geupeugét syeuruga, geupeugét nuraka, loh, bintang, buleuen, mata uroe dan sebagainya, jeuet malaikat, mandum aras, kursi, loh, kalam, bak Nur Muhammad. Dudoe jeuet Nabi Adam ngon Siti Hawa peuduek lam syeuruga. Watée tinggai Nabi Adam ngon Siti Hawa lam syeuruga, geucok Nur Muhammad lé Allah Taala, geupeuduek bak rueng Nabi Adam. Ubena malaikat teungku nyang keu geujak dong teuh bak rueng Nabi Adam geujak nonton Nur Muhammad. I Nabi Adam geubalek-balek teuh. Geupeulikot lé manusia, geubuta lé malaikat, likot sabe-sabe. Geutanyong bak Allah Taala, "Ya Allah, pakon malaikat likot lôn sabe, ya Allah?" "Jak kalon Nur Muhammad." "Ya Allah, Tuhanku, malée lôn meunyoe malaikat nyang nonton-nonton bak rueng lôn, ya Allah, neupinah keudeh, ya Allah, neupinah, neupinah." Geupinah lé Allah, geucok Nur Muhammad peuduek bak dhoe. Ubena malaikat geubeudôh meugeujak dong teuh bak muka Nabi Adam sabe-sabe geuh. Han, hanjeuet lagée ata Allah peugét. Ha, meunan. Rupanya malaikat geujak kalon, sampai neukheun bak Allah, "Ya Allah, peue ta nyang nonton?" "Jak kalon Nur Muhammad." "Ya Allah, malaikat nyang nonton Nur Muhammad, ilôn ka Hawa lôn cit lôn keumeung kalon, ya Allah." "Meunyoe gata Hawa Adam, nyan, cok dua jaroe, ibu jari." Inoe peue kheun ma jaroe? Inong jaroe. Ah, jari jempol. Geuyue cok lé Allah Taala, geuyue keucup ngon babah. Geuyue keucup, watée geuyue keucup, geuyue kalon teuh bak ukée, deuh Nur Muhammad bak ukée Nabi Adam. Nyan, maka neukheun lé Nabi Muhammad, "Dum Nabi Adam rindu geukalon keu nur lôn, maka soe mantong umat lôn nyang watée deungoe nan lôn beukumandang dikala azan." Watée azan keuneuk keunoe. أشهد أن محمدا رسول الله. Geuyue cok nyoe ma jaroe nyoe, geuyue cok nyoe ibu jari nyoe, geuyue keucup ngon babah. Takheun doa, "Marhaban bizikrillah, qurratan a'yunina bika ya Rasulullah," sampôh bak mata. Soe mantong nyang peugét meunan sabe-sabe, nyan keu ubat mata, han buta siumu udeb. Ha, ci kalon lam kitab nyoe taleueng peugah. Enteuk meunyoe kon nyang bak abi keulai. Nah, itu kelebihan. Nah, soe mantong nyang peugah. Mang geutanyoe lé ureueng buta. Kamoe nyang ka buta, teubleuet lom nangku. Ha. Ma pakon lôn jaweueb han, lôn takot meunoe dua macam keujadian. Meusti lôn peugah teubleuet, lôn takot eupah hana teubleuet geuteunak lôn. Ka 5 thon geupeugah-peugah, hana teubleuet-teubleuet geukheun paléh that Wahid jih beungeut kèe. Geukheun keu lôn meulikot, ureueng nyang meuupat cukup raya dosa. Uroe nyoe na leubeh rayeuk upat, na teupat upat leubeh rayeuk. Upat nyang leubeh rayeuk, upat bak media sosial. Bak Facebook. Ilôn na neuba HP malam nyoe, neupoto teuh dari jauh neudong neureukam lôn dakwah. Neupeuduek teuh bak Facebook. Watèe peuduek bak Facebook, cep, neukirém, neupeugah di inan, "2 jam lebih saya dengar Teungku Haji Abdul Wahid dakwah, ndak ada manfaat sama sekali, cuma bikin lucu saja." Ikomen lé ureueng laén, "Itulah ustaz sekarang, perlunya cuma duit nyang kapoh karoh lah." Meutamah-tamah teuk mupat, nyan sabe-sabe lam dosa. Nyan meusti neuupat keu lôn bak Facebook nungku, ilôn hana kupeumeu'ah droeneuh. Umam brok that akai ka teungku hana peumeu'ah, Nabi peumeu'ah, lôn kupeumeu'ah droeneuh, syarat jih bèk inoe meu'ah, keudeh gampông lôn jak. Neuupat lôn lam gampông droeneuh, neuk lakèe meu'ah lam gampông droeneuh pat jak, keudeh lam gampông lôn jak. Payah jak u rumoh lakèe meu'ah, brat. Ha, meunyoe seumpat maté droeneuh ata nyan mantong jiupat-upat lé gobnyan, keujeuet bèk meuupat bak media sosial. Ha, pakèk Facebook meu'en laju, tapi bèk meuupat-meuupat. Ya, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka. Ali nyan hadirin yang berbahagia, yang kedua, ureueng buta lôn peugah bunoe han teubleuet dudoe geukheun, peue doa-doa meu'en, beungèh geukeudoa lom. Ali nyan doa nyang lôn peugah nyoe ata Nabi Muhammad peugah, sama deungon han geupatéh ata Nabi Muhammad, salah-salah lagèe nyan rot keu murtad. Maka lôn peugah bunoe ureueng buta, oh meusti ka keuh kamoe amai jih teungku, na amai laju. Boleh jadi kadang-kadang hana teubleuet di donya, teubleuet di akhirat, neuteumeung kalon Allah, neuteumeung kalon Nabi. Oh, hana teubleuet, kadang cit boleh jadi ngon keulebihan. Di donya geupeubleuet lé Tuhan, boleh jadi. Kan keulebihan bak yakin. Ya, meunan. Meunyoe meunan nyoe keulebihan. Ka? Rupanya hadirin yang berbahagia. Dalam syeuruga na sibak bak kayèe nyang geutham lé Allah boh kayèe nyan han geubi pajoh bak Nabi Adam. Nyoe seuring tadeungoe ceurita nyan, boh kayèe khuldi. Sehingga Iblih itamong irayu Nabi Adam, yue pajoh hana pajoh-pajoh, sehingga irayu Siti Hawa treb bak treb, treb bak treb, akhirnya Siti Hawa roh neupajoh. Watèe lheueh neupajoh lé Siti Hawa ngon Nabi Adam, ku Nabi Adam pajoh, bandua ureueng nyan teusut pakaian lam syeuruga. Teusut bajèe, meuteulheun teuh. Watèe teulheun malèe keu Allah. Teududoe cok ôn kayèe syeuruga Teungku, cok peugöt keu geuntup aurat. Allah Taala kan dub nan mantong Teungku, dudoe geupeugöt nyoe hikmah nyang paleng rayeuk geupeugöt donya Tuhan. Watèe geupeugöt donya, geucok Nabi Adam ngon Siti Hawa geupeutreun trok donya. Siti Hawa geutiek bak saboh teumpat nyang meusineuk naleueng hana jiteumoh bèk-an bak kayèe. Uroe seu-uem meugeudum-geudum geupeutreun Siti Hawa. Bak teumpat geupeutreun Siti Hawa nyan geuboh nan Jeddah di Arab. Ya, Jeddah. Peue makna Jeddah? Jiddatun, nenek perempu. Nèk neung bahasa kamoe di. Kamoe Aceh Teumieng nèk neung meukheun, Aceh Pidie mayok ikheun. Inoe, Aceh Jeumpa peue kheun? Odong-odong. Hai peurumoh nèk gam teupeu odong-odong droeneuh. Hom soe neukheun pu maci, pu hana tusoe. Ya kan? Pokok jih nyan. Itulah makna Jeddah. Ya. Nabi Adam bak geupeutreun Nabi Adam juga sama Teungku, hana timoh meusineuk naleueng. Geuboh nan India uroe nyoe. Sehingga watèe treun u donya Nabi Adam Teungku teuingat sabe-sabe masalah pajoh boh khuldi nyan, klik Nabi Adam, mo basa Pidie, un, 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 un. Geuklik 300 thon leubeh klik Nabi Adam. Manusia paleng teuga klik lam donya Nabi Adam. 300 thon leubeh klik. Ie mata Nabi Adam meutamon ka meukubang ie mata Nabi Adam. Akhirnya jeuet cicém dudoe. Watèe jeuet cicém, ibeudôh cicém, jak jieb ie nyan. Ijieb ie mata Nabi Adam. Rupanya mangat that ie mata Nabi Adam. Leumak mamèh ie mata Nabi Adam. Ipeugah teuh sabe sigoe-goe cicém nyan, "Uma mangat that ie nyoe, hantom tarasa. Leumak mamèh, cukôp mangat." Geudeungoe Nabi Adam. Rupanya geupike Nabi Adam, ie jèk Nabi Adam. Meumalèe teuk Nabi Adam geulapor bak Allah, "Ya Allah, neu-eu cicém nyang ka jak ejek lôn, ya Allah, ipeugah ie mata lôn mangat that, leumak that." Geujaweueb lé Allah Taala, "Nyoe dak, nyoe." Ie nyang paleng mangat lam donya, ie mata nyang iteubiet dari mata ureueng nyang meunyeusal kareuna desya. Lhèe boh ie nyang paleng gèt lam donya nyoe dong. Lhèe boh ie. Sigoe tok nyoe nyang paleng gèt, nyang paleng gèt. Sigoe tok iteubiet, hana iteubiet lé sampoe kiamat. Singoh meunyoe na kadang lam padang mahsyar meunyoe na iteubiet lom. Sigoe tok iteubiet lam donya nyoe. Peue ie? Ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi. Watèe prang Nabi ureueng ka abéh grah mandum, Nabi geupeugah jaroe meunoe, iteubiet ie meucrok-crok iteubiet rot jaroe Nabi. Jieb ureueng mandum, nyang keu ie nyang paleng gèt lam donya. Nyang peurtama. Nyang keudua, ie nyang paleng gèt, ie nyang iteubiet bak gaki Nabi. Kon Nabi Muhammad, Nabi Ismail. Nyang keu ie mon Zamzam. Nyan ie mon Zamzam nyan, Teungku, nyan ie paleng gèt. Soe nyang jieb ie mon Zamzam nyan, kelebihannya bisa menyelamatkan iman. Nah, luar biasa. Ahlinya ubat jih. Ubat segala penyakit jieb ie mon Zamzam. Ie mon Zamzam air tersteril di dunia. Ie mon Zamzam iteubiet lam tanoh, Teungku, meunyoe deuh taeu iteubiet ngon aneuk aka peuet tujoh ipo, Teungku, teuga ipo ie mon Zamzam. Maka meujuta triliunan manusia jicok, jiangkot, jijieb, jimanoe, macam ipeugöt, hana habéh-habéh ie mon Zamzam. Ya, kelebihan. Itu yang kedua. Ie nyang paleng gèt nyang keulhèe, ie nyang na hinoe di Juli Pasè nyoe. Tapi payah iteubiet. Peue ata ie, Teungku? Ie mata ureueng nyang klik kareuna dau. Ha, taingat keu desya, bram, iteubiet ie mata. Nyoe ie mata nyoe, ipeulon apui nuraka. Teuingat keu desya, geutampong lé malaikat nyang singoh lam nuraka, brum, geupeuek ateueh ureueng nyan, plup, lon. Lon apui nuraka meunyoe teuingat keu desya. Tapi tanyoe pat teuingat, ya. Tanyoe nyang sering taklik, Teungku. Masalah laén. Na ureueng inong ubé raya geuklik sampoe papa geuchik pih jak u rumoh nyan. Ubé raya. Lakoe paléh. Apé-apé kèe geupeubloe inong laén geuba. Masalah lakoe meukawen laén. Nyan ie mata nyan geutampong lé malaikat. Tapi singoh watèe geupeuek lam nuraka ateueh ureueng nyan, lagèe geupeuek Pertamax laju. Apui-apui paleng keunan ija. Maka payah ie mata iteubiet kareuna dau. Rupanya Teungku bak ie mata Nabi Adam timoh bak kayèe dua macam. Nyang peurtama bak kayèe pohon kayu manis. Pohon kayu manis. Nan teupeue lé? Kulét manéh. Kan kayu manis, eh? Nyang keujeuet kulét manéh, kan lam kuah jih tatiek ngon. Ha, karena dasar bak ie, rhot lam ie lom. Siap tacok ngon kulét manéh, plueng lam kuah. Plueng ipo kuah lam mata, iteubiet ie mata lom mata sana. Nyang keudua, bungong lawang. Bungong lawang pih bak ie mata Nabi Adam. Nyang keujeuet jih di dalam kuah cit lom rhot. Beudôh Nabi Adam Teungku dudoe meujak, jak, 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 Nabi Adam jak sabe-sabe Teungku. Ho geujak? Jak seutôt Siti Hawa. Jak seutôt jodoh geuh, bèk sidroe geuh, bandua geutreun u donya, jak seutôt. Trép barô meurumpok, pakon trép meurumpok? Geuneuk telepon hana sinyal. Inbox han tamong, BBM han jeuet, WA han jeuet, ngon Facebook han jeuet. Ngon line, meujalan line ngon lôn peugah. Geuneuk tanyong bak ureueng RBT, boh soe teumarék ma watèe nyan, cit dua geutanyoe. Beudôh Nabi Adam jak, sabe-sabe, sabe-sabe, jak, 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 jak. Bak jak, jak, meuploh-ploh thon jak, jak, sabe-sabe, uroe cukôp seuuem meugudum-gudum, rupanya meurumpok bukét saboh. Ék ateueh bukét nyan teuingat Nabi Adam, bah ék ateueh bukét kadang na bla-bla radeh, kadang deuh taeu. Ék ateueh bukét nyan beubatèe-batèe, bukét nyan ék watèe. Watèe trok keudéh watèe meudoa Nabi Adam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn, ya Allah, ngon peurumoh lôn." Meudeuh teuk Siti Hawa sideh. Nyan bukét nyan geuboh nan di Arab Jabal Rahmah. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah, kasih sayang. Ya, meunyoe meunan bukét kasih sayang. Nan tupat lé. Lewat cek panglima keunan biôh. Nyan ateueh bukét nyan, kareuna Nabi Adam geumeudoa inan meurumpok jodoh Teungku, ateueh bukét nyan kan na tugu jih saboh, tugu manyang, ipeugah tugu meunoe, ituléh di miyueb, ituléh. Na pamflet lôn kalon uroe jih watèe lôn jak lé ka ipinah hom. Ituléh meunoe Teungku, meunyoe basa tanyoe, jangan coret-coret, bèk cici-cici inan. Tapi watèe lôn ék watèe lôn kalon bak tugu nyan, hana pat cie lé, Teungku, rata bak batèe cici lé ureueng. Na iba sepidol, Teungku, ipeusewa lom sepidol, na ijok keunoe, Teungku, ipeutaba ju, ureueng geucok ju sepidol, geutuléh-tuléh, mantong ilakèe péng teuk. Eungkôt le-le ilakèe péng, nyan awak gob, Teungku, awak Pakistan, nyan le ipeungeut. Ipeungeut tanyoe ilakèe péng meuhai-meuhai teuk. Bak ilakèe péng 30 rial, ban takila kali ngon péng nyoe ka 300 ribèe ilakèe. Nyan lah padahai siat sagai sepidol, cok pulang dudoe lheueh tuléh 300 ribèe ilakèe péng. Nyan meunan. Nyan ureueng tuléh laju keunan bak tugu nyan. Lôn kalon teuk, peue ta geutuléh lé ureueng. Nyang ureueng agam geutuléh nan ureueng inong, ureueng inong geutuléh nan ureueng agam, tuléh nan jodoh. Lôn kalon ka meutimpa-timpa nan. Ilôn lôn jak lôn neuk tuléh, hana pat tuléh lé. Lôn neuk tuléh, lôn kalon na nan ureueng inong ka meutimpa-timpa, lôn takot roh meutuléh ateueh nan peurumoh gob, geubuok gob lom teuk. Tapi ureueng geuyue meudoa keunan, maka ureueng pih meudoa trok keunan. Nyang aneuk-aneuk gadih nyang hana lakoe trok keunan ku, nyang pasti meunoe meudoa. Ku nyang ka lheueh lôn prediksi Teungku, doa pasti meunoe. Aci keuneuk nyang bèk na beuet jaroe kon doa beda awak. Doa aneuk dara idéh di Arab. Nyang meunoe ikheun, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi ya Allah lôn beumeurumpok linto nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nyan doa aneuk dara. Aneuk miet muda. Bèk neukalon gob jieb ié malèe teuh. Dan aneuk miet muda-muda meunoe meudoa Teungku, teuntèe seubaliknya muqabalah ikheun meunoe jih. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyan aneuk muda. Nyang tuha-tuha, nyang ka na peurumoh, nyang reutak duek i miyueb tenda. Hana peue keuling-keuling, reutak u peugah. Nyan lakèe cit. Teuma lakèe peue, teuma lakèe ka na jodoh Teungku, hai, lakèe tamah lah. Nyan meunyoe geujak na peurumoh geulikot, nyan hana raya geumeudoa geutakot deungoe peurumoh geuh. Geukheun bak peurumoh nyoe amin beuraya geuh. Doa ubeuet. Meudoa teuk lam até meudoa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, meusen tahan that, tapi bodi anco that. Ih, peurumoh likot. Amin. Hana geuteupeue, hana geuteupeue, meunyoe geuteupeue engkong, hana watèe bak ruang geulawa. Ternyata, di peurumoh likot na doa khusus cit. Di peurumoh likot, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén." Ih, lakoe ka geulakèe tamah, nyan bèk meukawen laén. Adu-adu doa, doa geuh. Sangkira meuraya-raya su nyang adu-adu meunan doa kui beuda pui. Payah siwa peumadam ju peuleuet. Nabi Adam hana nggu, ban geukalon Siti Hawa ideh beuda geujak aju jak meureumpok Siti Hawa. Nabi Adam hana keu lagu nggu. Kon lagèe tanyoe-tanyoe dumpeue meulagu. Itanyoe ci neueu lawét nyoe watèe taneuk éh malam culok headset lam punyueng habéh lagu 100 boh barô teungeut. Ureueng inong na geutagun Indomie saboh bak dapu teungoh tagun ka kheun lagu, "Masak, masak sendiri." Na jak seumeurah bak monija saboh, "Nyuci, nyuci sendiri." Bak geubeudôh jak crông ié meusireuk bom reubah, "Jatuh bangun aku, bangun lagi." Cit ka lagu, aneuk miet muda-muda aneuk lawét nyoe. Sika seupôt, keunong bajèe oblong, bajèe bulat dagu, keunong honda saboh nyang raya su. Nyang ikoh keuneuk pot lom beuraya su. Teuiba honda. Ha, gèt su asèe paké honda. Woi, keudeh bak cot panglima keudeh. Ha, di até cot panglima di siap. Hai luweue ta-eu model luweue li beukah-beukah nyang model meubeunong munyai lagèe baleue keurupah lé asèe. Nyang kana aneuk dara inan. Ha, aneuk dara ka awai trok nggu, aneuk dara poh 5.30, poh 4 bunoe ka trok aneuk dara inan. Dua ai si dara nyan ngon Honda Scoopy. Si dara nyan siap idong na HP saboh nggu, ha, meunoe idong. Selfie. Peugah dua aneuk nyoe jaroe meunoe. Nyoe aléh jadikan aku yang kedua, aléh dua boh cewek sidroe. Ha, ka sab selfie keunoe, selfie keudeh. Hanseb nyan nunggu, hanseb. Ah, na iba tungkat lam tungkat nèk. Cret foto, lheueh foto, upload ke Facebook. Tuléh bak Facebook, "Sisa kemarin. Si ontok hana laén. Dang-dang na laén. Foto zaman dibuang sayang." Aduh, hampir nggak sanggup kita jilat. Ha, Itali. Hai bahasa Indonesia kan nggak sanggup kita jilat. Ha, Itali kan. Ha, ta sigoe-goe bahasa Indonesia, ta peugah bahasa Aceh payah bacut. Cina bahasa Indonesia, nyoe soe nyang carông cibung makna sigoe. Kita cari duit seharian gelap, dapat duit dua biji, pulang ke rumah tidur sebatang. Bagaimana berdiri uang? Cina terpikir sigoe. Jeuet na? Ha, ni payah taboh makna keu bèk neupike carông that bahasa Indonesia droe ni. Cari duit sehari gelap, mita péng siuroe seupôt. Dapat duit dua biji, meurumpok péng dua neuk. Pulang ke rumah tidur sebatang, trok rumoh teungeut ibak. Bagaimana berdiri uang, kiban neuk dong péng. Bahasa Indonesia. Pokok bereh bahasa Indonesia lôn, nyang guru mumang. Kai lé. Pigi dalam pokok bambu pigi, ka jak lam triang jak lé. Tensa. Ka. Itanyoe cit ka lagu nyan, aneuk dara neukeu siap, lheueh ka selfie-selfie, ka na po agam, ubé raya foto iba model lah pada kuai. Tret. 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 Siap. Abéh foto ureueng na ceurapée saboh, ceurapée foto. Dudoe ka keu dudoe inan, ikheun lé si agam nyan bak po inong nyan. Dek, dek, dek. Adek nyan tai cantik tapi kle. Dek, ilôn kan manok na, iték na, kaméng na, leumo na, teutab prek sa, meuweue that. Itu, oh, lé po inong, ilôn pih lagèe haba nyan. Moto na, Honda na, apartemen na, kapai na, teungoh ipo kapai gob. Teutajak u rumoh, arak reubah rumoh. Ngon rumoh jih bak ujong gampông, di teuta-ék RBT han trok rumoh jih, intat geutak becek rumoh jih, payah treun di Karau, ék RBT bui barô trok rumoh jih. I Nabi Adam, hana deungoe lé, ya. Nabi Adam watèe meurumpok Siti Hawa meunoe kheun. Ya, iteubiet su ju lam babah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Na ibeudôh bulée na? Kadang agak abah nyoe meubulée dan pui beudôh. Ai dah meutulé ka tiep-tiep malam bupane ilom. Rabbana zalamna, wahai Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Dua boh teumpat rugoe, rugoe dunia, rugoe akhirat, ya Allah. Sabe-sabe bak babah, Rabbana zalamna, Rabbana zalamna, neupeuamphon kamoe, ya Allah, wa illam taghfir lana. Tapi Allah Taala hana geujaweueb-jaweueb. Pajan barô geujaweueb, geusambong dalam saboh riwayat, geusambong doa, geucok keubeureukatan. Tawasul bahasa wéh. Geujak nyoe kan tatawasul teungku. Watée samadiyah ila hadratin nabi, nyan tawasul kheun, tasangkot bak gob. Wa ila ruhi syaikhina, keupada gurée-gurée. Ya, meunan. Ya, wa ila arwahi, keu segala arwah. Nyang keujeuet na ureuëng peugah keupeue tajak meudoa bak kubu, talakée bak Allah kan bak kubu. Kan bak kubu meudoa hai pungo. Meudoa bak Allah tajak bak kubu. Teuma keupeue tajak meulakée bak kubu nyang hinan? Tatawasul. Kubu-kubu ureuëng gét, bak kubu syahid lapan, ureuëng-ureuëng nyang gét, bak kubu aulia-aulia, bak kubu ureuëng chik. Apa salahnya? Nyan tawasul. Nabi Adam bertawasul. Arti tawasul, geupeusangkot nan. Nyang meunoe geukheun Nabi Adam, "Ya Allah, faghfir lana, ya Allah, bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Ya, meugok-gok donya watée kheun ngon beureukat Muhammad. Maka nyan keuh barô geujaweueb lé Allah Taala, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat katuri Muhammad ka lôn kupeugét? Ka lôn kupeugét Nabi Muhammad. Oh, masalah kalon bak ukée, bukan Muhammad, Nur Muhammad, Nur. Geutanyong lé Allah, "Kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat katuri ka lôn kupeugét Muhammad? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn, ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watée neupruh roh lôn, watée geupasoe roh lam tuboh Nabi Adam. "Wa rafa'a ra'si," geubeuet ulée Nabi Adam. Nyan meunan meubeuet ulée Nabi Adam. "Ra'aitu fi qawaidil arsy," lôn kalon bak tiang aras kheun Nabi Adam. Nyan geukalon bak tiang, nan teupat tiang aras. Bak langét keutujoh. Nan teupat langét keutujoh. Nyang keu ateueh langét keunam. Keubiah nampak langét keutujoh tu. Neuseutôt ju lé ateueh langét keunam, nyang keu langét keutujoh. Ya, meunan. Langét keunam, ateueh langét keulimong. Ha, sampai ateueh langét keupeuet, ateueh langét keulhée, ateueh langét keudua, ateueh langét keusa. Langét keusa, nyang keu ateueh ulée nyoe. Teungoh ju langét tadi. Ya, meunan. Jadi bak tiang aras, na tiang aras di langét. Bak langét keutujoh. Hinan meusapat ubena malaikat-malaikat nyang mulia. Rupanya Nabi Adam geukheun, "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Aku lihat pada tiang aras, ya Allah, maktuban, meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan nyang meutuléh bak tiang aras. Alimtu, ya Allah, lôn teupeue, ya Allah. Karena lheueh nan droeneuh nan Muhammad, ya Allah. Berarti Muhammad nyoe mulia, ya Allah. Maka faghfir lana, neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Geujaweueb lé Allah Taala, meunyoe nyan ka kheun Adam, meunyoe basa tanyoe, "Sadaqta, benar engkau, wahai Adam." Maka geupeuamphonlah desya Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Ya, nungku leubeh Nabi Muhammad. Padahai Nabi Adam nyang keuphon, Nabi Muhammad nyang akhé. Tapi Nabi nyang keuphon geumeudoa deungon Nabi nyang akhé. Meunyoe meunan nyang leubeh akhé. Leubeh Nabi tanyoe nyang akhé, Nabi Adam geumeudoa ngon Nabi akhé. Leubeh umat nyang akhé, cukôp le keuleubehan kali lôn peugah meunoe. Meunyoe meunan tanyoe malam nyoe geupeusapat lé Allah umat nyang akhé ngon Nabi nyang akhé nyang mulia. Luar biasa keuleubehan geutanyoe dan keuleubehan Nabi geutanyoe. Mudah-mudahan talakée bak Allah beugeupeuamphon desya. Sebagaimana geupeuamphon desya Nabi Adam, geupeuamphon desya, geupeuamphon desya ureuëng syik, geupeuamphon desya gurée, geupeuamphon desya geutanyoe mandum nyang hadir malam nyoe ngon beureukat tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Hadirin yang berbahagia, nyang keuh nan tagai, masalah lahé Nabi ka sering tadeungoe bu nyan, makin lôn peugah nyan biôh. Sebagai penutup, tanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong nyan awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li ahli baitina wa li jiranina wa li ahlil qubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma sallimna wa sallim qulubana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim islamana wa sallim amwalana wa sallim ajsadana. Sallimna wa ahli baitina. Sallimna ya Allah wa sallim ahli baladil Aceh wa sallim ahli baladi Palestina ya Allah minal qaumil kafirin. Sallimna ya Allah wa sallim ahli baladi Palestina ya Allah minal qaumil musyrikin. Unsurna wansurhum ya rabbal alamin. Ahlik a'da'ana wa a'da'ahum ya Allah ya Karim. Wa ahlikil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin wal munafiqin. Wa ahlik a'da'ana wa a'da'ahum ya Allah ya Karim. Wa ahlikil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin wal kafirin. Bi barakati Ka'bah Baitullah, wa bi barakati Makkatil Mukarramah, wa bi barakati Madinatil Munawwarah, wa bi barakati maulidin nabiyina wa nabiyika ya Allah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jiawoe cok aneuk miet bèk tinggai. Hana keumantang leubeh dan kurang leubeh lôn tuan lakèe meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.